ในช่วงเสาร์จะมีมังบีเรสโกยัดดันโบอาสวยานเน่ไต่เห็นนั่นลันนักการพ่อเรียกอาพิชานี่จีมามีดีอันเน่ไอ้ยาเพื่อพ่อซีเรียจามาเลยยิ่งใจเน่ปรีบข้าสัญญาเตรียมพบยามูตูดับโบสับเดมาสเช้าเย็นนี่ก็ยังกูมาสวยนี่เกว่าเลยยิ่งใจเน่ปัตตาบีเตรียมมีดีอาตมาเรียอาบิวตัวสาวเน่พบยามูเรียก็ไอ้ยี่จีเร่แข่งกันมาป่าววันบีตะขาดเลยเตรียมตัวมาเรียเตรียมยามูโก้ถ้าชอบพ่อซีเรียก็มาจัดดาสีนัยมีเม่มาเนี่ยทับยามาก็ There are also times when CSOs need to recognize that journalists will cover them in a way that they don't like, and that's part of a journalist's job. If a CSO is doing something it shouldn't be, and it's getting negative coverage, that's the journalist performing their duty. Journalists and CSOs need to continue to work together, to continue to engage with each other. That kind of trust doesn't come overnight. It takes time to develop that kind of trust. ခွင့်ပြုစာမြန်မာမီဒီယာတွေမှာပရော်ဖက်ရှင်ဆန်မှုနဲ့စိတ်ခံစားကြကြလွန်ဆွဲနေတဲ့အနေအထားကိုမြင်တွေ့နေရတယ်လို့အရက်ဖက်အဖွဲ့အစည်းတွေကဝေဖန်ခဲ့ပြီးကရင်အမျိုးသမီးဖွံ့ဖြိုးရေးအဖွဲ့ကနောက်ဆုံးသဏ္ဍာန်လှလှဆိုကမြန်မာပြည်မှာဖြစ်ခဲ့တဲ့ဘာသာရေးလူမျိုးရေးကိုအခြေခံတဲ့ပြစ်ပခါတွေဟာမီဒီယာတွေကြောင့်ပိုကြီးထွားလာနေတဲ့သဘောတွေ့နေရပြီးတိုင်းရင်းသားလက်နက
chang pu ro chi thwa la si ye tabo ri phit de chang le chama thauk pya pyo ke china apwe ri wo taung chan tu apwe lu tong na myo bwa no a ra myo su chama ro ma chai pu tadin media ri yo aya phat apwe ri yo ko lo ko lou pya bo da phit bi a so ya ne ta phat apwe si ye mhai dai mu ri ja de ga let shi chi ni go tama tama cha cha ho thauk pe nai mo media ri chu sa ya me lu ko jaw jaw mo ga pyo ba de CS ဆိုတော့မီဒီယာရောဘယ်သူမှမဆိုဒီသူရောတော်တော်ဆိုရအောင်အပိုဇီရှင်ပါတီစီရောနိုင်ငံတကာပြည်ရောတော်တော်များတော့ကိုတောင်းလို့ပြောလို့ဒီမြန်မာရဲ့ CS ဆိုတဲ့မီဒီယာလို့ကျွန်တော်ကအဓိကထားပြောတာအဲဒီတော့မီဒီယာလည်းသူ့ရဲ့ဒီလမ်းမရှိဘူးလို့လည်း CS ဆိုတာလည်းသူ့ရဲ့အရှိရှိကိုတင်ပြဖို့ကာဘာဖြစ်ဖို့ဒါအိမ်နောက်ရောမှာဟလာဖြည့်ရှင်းနိုင်ဖို့လို့လည်းပေါ့